Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak Ahmad Judi, Eskom Mkom. Sebelum mulai, izin memperkenalkan diri. Nama saya Kayla Stefani dari kelas 1D. Di sini saya sedang melakukan perbaikan UTS, matkul, arsitektur, organisasi komputer. Di sini saya sudah menyiapkan tabel sistem bilangan untuk menguji kebenaran jawaban saya. Nah, di sini juga saya sudah mencatat rumus bilangan yang akan saya cari. Berikut ini adalah bilangan yang akan kita cari. Di sini kita akan mengonversikan bilangan biner ke oktal. Nah, kita dapat melihat dari rumus bahwa bilangan biner dapat kita cari dari bilangan pengelompokan 3, 3, 3, dan seterusnya dari kanan. Nah, di sini diketahui bahwa nilai biner N adalah 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1. 1. Nah, setelah itu kita akan mengubah bilangan tersebut jadi pengelompokan 3 bilangan. N sama dengan Nah, kita tulis ulang menjadi 0, 0, 0. Nah, kenapa di sini ada 3 0 di depan? Karena bilangan yang kurang dari pengelompokan 3 bilangan, maka bilangan tersebut ditambahkan 2 0 di depannya, supaya bilangan tersebut dapat dikelompokkan menjadi 3 bilangan. 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, dan 0, 0, 1. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, dan yang terakhir adalah 0, 0, 1. 0, 0, 0 dapat kita lihat dari tabel sistem bilangan bahwa 0, 0, 1 adalah 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0 adalah 0, 0, 0, 1 adalah 1, 1, 1, 0 adalah 6, 1, 1, 0 lagi adalah 6, 0, 0, 0 adalah 0, dan yang terakhir adalah 0, 0, 1 yang hasilnya adalah 1. Jadi, hasil dari konversi bilangan tersebut adalah 0, 1, 6, 6, 0, 1. Selanjutnya kita akan mencari konversi dari bilangan oktal ke desimal.
Nah, sebelum itu kita akan melihat dari rumus bahwa bilangan oktal ke desimal dapat dicari dengan mengalihkan satu bilangan dengan 8 dan pangkat 0 seterusnya. Kemudian hasil dijumlahkan. Maka di sini dapat kita lihat bahwa oktal N sama dengan 016601 yang diperoleh dari konversi bilangan biner ke oktal. Nah, di sini kita disuruh mengalihkan satu bilangan dengan 8. Maka 0 dikali 8 tambah 1 dikali 8 tambah 6 kali 8 tambah 6 kali 8 tambah 0 kali 8 dan tambah 1 dikali 8. Nah, dapat dilihat dari rumus tersebut, maka dapat kita tulis dari bilangan yang paling akhir. Jadi 1 kali 8 pangkat 0, 0 kali 8 pangkat 1, 6 kali 8 pangkat 2, 6 kali 8 pangkat 3, 1 kali 8 pangkat 4, dan 0 kali 8 pangkat 5. Nah, kita jumlahkan bilangan tersebut. 0 kali 8 pangkat 5 adalah 0. Ditambah 1 kali 8 pangkat 4 adalah 4096. Tambah 6 kali 8 pangkat 3 hasilnya 3072. Ditambah 6 kali 8 pangkat 2 hasilnya 384 dan 0 kali 8 pangkat 1 hasilnya adalah 0 dan yang terakhir adalah 1 kali 8 pangkat 0 hasilnya adalah 1. Nah, di sini kita akan menjumlahkan semua bilangan yang sudah kita kalikan. Maka hasil dari semua bilangan tersebut adalah 7553. Setelah itu kita akan mencari hasil konversi bilangan desimal ke heksadesimal. Dapat kita lihat dari rumus menyatakan bahwa bilangan tersebut dapat dicari dengan membagi bilangan desimal terus-menerus dengan angka 16. Nah, bilangan tersebut dapat diketahui bahwa nilai N dari bilangan tersebut adalah 7553. Nah, di sini kita akan membaginya dengan 16. Maka 7553 bagi 16 adalah 472 sisa 1. Selanjutnya 472 bagi 16 sama dengan 29 sisa 8. Selanjutnya 29 bagi 16 sama dengan 1 sisa 13. Nah, yang terakhir adalah 1 dibagi 16 sama dengan 0 sisa 1.
Maka dapat kita ketahui bahwa nilai N sama dengan 1, 13, 8, 1. Nah, di sini 13 dapat kita rubah menjadi D. Jadi, hasil terakhir adalah 1D, 8, 1.